Tipramathani President BK Rangkhol Salni Shaltam Romoi ILS Hakhamnogo Shak Naijak Tongmani Knawi Khanangjagi Nogo Tongoi Manjalia MLA Boromgonang Pathanlal Jamatia Krakshal Fungni Damtar Shoti Thamchi Tamani Jorawo Thangi Naikha President BK Rangkhol no Naimani Yagulo Boromgonang MLA Hasni Lukurokno Ko Kajarkha Boromgonang BK Rangkhol ni Langmani Bagai Jotono Kahamki Mataini Thani Shuri Shanani Bagai Kobokha Nai Naidi Nokbar News ni Mangpliwo ईश्वर में प्रेम है मुझे अपना फोकस Jotono saimano sini Boromgonang Vijay Kumar Rangkhol sir sini party president di dokani bangi coba kini korupsi senior leader bo hamia pelajar prai chatin pelajar bono naina phaigo gini phaiso bom hai sak no phaka bene motamuti bone report of the naima motamuti jotono normal motamuti Lukurok wan sak tongmani bini sak no belai hamya hini khnamre bono tam message dinane boma hai churi din ang lukurono koinam subojo to na boni babi churi jabai karon kaitor kai sini sak no sini langmano mutali manai ayuno logri manai doktor sini doktor chut dipen kai kaitor kan bagai ishor ke kaitor kan go azok no to mera churi jabai ko ko sabai ko